Sali a gudde Mëtteg, hei ass de Red Star an de Jeff ass mat dobäi. Salut! A mir presentéieren Äech haut den neie Modus vum War Thunder. Dat heescht, et ass, Dir kënnt et mat World of Tanks vergläichen a mat World of Warplanes. Dat Ganzt ass e Massive Multiplayer Online Spill mat Panzeren, mat Krichsgeschier, dat heescht mat Fligere, mat Panzeren a Schëffer komme warscheinlech och nach no. An elo well. Den Donneschden ass deen neie Modus erauskomm mat de Panzeren. Dat heescht, et war elo déi ganz Zäit an der Closed Beta. Mëttlerweil ka jidderee mat Panzere spillen. An do hutt der dann zwou Stéck zur Auswahl. Entweder spillt der mat den däitsche Panzeren, wéi der hei gesitt, kënnt der dann op Panzer, op Panzer 6, op den Tiger kommen an op de Panther. Dir kënnt awer och, wann et Iech besser gefält, mat de Russe spillen, wou der dann herno esou op IS-3, T-54 an ISU kommt. Dat ganzt Spill ass, wéi ech lo scho mol gespillt hunn, mam Jeff och, ass et relativ interessant, ne? Jo, dat ass déck cool, ass wierklech gutt an och mat den Panzeren original nachempfunden, besser wéi World of Tanks. D'Qualitéit ass souwisou definitiv besser, also wann ech den heite Panzer ukucken, e gesäit richteg versaut, knaschteg an dreckeg a gebraucht aus an esou wéi dem Jeff seng Mamm muss dat ganz ausgesinn. Nee, ech man de Geck Jeff, bass der mäi Beschten. Nee, mee wéi gesot, also mir weisen, mir presentéieren lech Äech lo haut déi verschidde Modien och, dat heescht mir kënnen Eventuell, ah ech mengen net dass do maan ech da wahrscheinlech enk en eenzelne Video iwwert d'Fligeren, well ech muss ganz éierlech soen, mech interesséiert méi de Kampf um Buedem wéi d'Fligeren, well dat ass ëmmer sou eng Saach, naja. Jo, Panzere sinn ebe méi interessant wéi d'Fligeren, mee et ass awer mol eng gutt Ofwiesslung Jo, fir et kann, hei zwischenduerch ze fléien. et huet ee lo mëttlerweil schonn déi Funktioun dass een, et kann ee lo net an eng Schlacht eragoen an dann auswielen zwëschent Fligeren oder Panzer. Et kann een entweder Panzer fueren oder mam Fliger fléien. A wann ee Chance huet, kënnt een an eng Partie, wou déi zweet zesumme sinn, wat relativ flott ass, well da muss een net nëmmen ënnen op de Buedem oppassen, mee et muss een och oppassen, dass een net vun de vun de Fligere getraff gëtt. Jo, dat zumools mat der Artillerie ass dat ganz cool. Dat ass zimmlech béis. Also mat der Flak. Ech géing elo soen, jo, Dir kritt an engems och, wat och cool ass, kritt Der da fir d'Fligeren herno ofzewieren, kritt Der hei zum Beispill Flakpanzer eent oder en Unimog mat engem, mat enger Flak hannendrop. Bah, relativ interessant Saachen. Jo, en Unimog, gesäis, en Unimog, ass mir schäisegal. Oh, mee Jeff! Also war schon dach historesch, gell? Net hei egal wat gezielt. Oh, lauschtert deem dach elo net no. Ma ech, ech presentéieren, ech weisen lech nach als éischt e puer vu menger Panzeren, wou ech bis elo fräigeschalt hunn. Also dee fänkt bei de Preisen, bei, pardon, pardon, bei den Däitschen, bei den Däitschen oder beim, beim Volke fänkt e mat dem klengste Panzer un. Dat heescht, dat ass e Panzer 2 mat Flakgeschütz uewendrop. A vun deem kënnt der iech da weiderschaffen op entweder Panzer 3, hei kënnt der, kann ech iech da weisen, wat ech da bis elo mol hunn. Ech hunn e Sturmgeschützlei, e wonnerschéint Gefier, wat ech absolut net gär hunn, wéinst där klenger, wéinst där klenger Kanoun virdrop, well déi schéisst absolut onpräzis. Hei hu mer dann e Panzer 3, wat ass dat do? Hal op domatter, géi ewech! E Panzer 3 F, e Panzer 3 E an dat gutt Stéck, de Panzer 4. An da géing ech soen, da schwätze mer net nach weider laang, mir fänken un. Et wäert wahrscheinlech eng méi laang Folg gi wéi soss. Mir maache lo mol als alleréischt eng Arcade-Schlacht, dat heescht do kënne mer méi oft eraklamme wéi bei wéi bei enger realistescher Schlacht. Da géing ech mol soen, vill Spaass beim Nokucken a lass Jeff! Jo, lass! Auf in den Krampf! Oh, meng Monster ass eidel! Nein! Oh. Ash River, déi ass zimmlech cool. Ech weess net méi wéi eng Karte dat ass. Dat ass déi. Ah genau, déi hunn ech gemengt. Déi ass cool, dat ass, dat ass an Irland. Mega realistesch. Oh jo. Fliegen Sie ein Looping. Oh, dat maan ech mol mam Panzer. Dat geet sécher gutt. Hallo, op d'lescht gesinn ech ëm d'Kéier gefuer mat mengem Panzer 3, gell, mat 64 ass en Bierg erof. Du wollt ech ëm d'Kéier fueren, du sinn ech no de Stee komm, huet se sech iwwerschloen an ass um Daach leie bliwwen. Dat war mega behënnert, gell. Mee wéi och ze verstoen ass, d'Spill ass grad réischt erauskomm, deen doten Deel. Et sinn nach e puer Bugs dran, mee dat mécht dem Spaass net manner. An ech géing soen, kënnt mer ons da lo den Einstiegspunkt auswielen oder net? Ech mengen dat geet guer net. Nee geet och mengen Ma ech ech géing net. soen ech huelen dann emol Panzer 4 an dann treffe mer ons an der Schlacht Jeff, da siche mer eis mol. Majo ech si lo mol um Wee fir op d'Mëtt. Sou wou bass du? Ah du bass direkt niewent mer, waart ech komme riwwer. Oh. Nee nee renn du net a mech, dat ass esou eng Qual wann ee bis an dech rennt, da verhaakt een sech Okay. dran. Wat ass lass? Mäi Panzer huet sech gedréit. Gutt, gutt Game. Ah, ech hunn Kolleg déi mer hëllef. Du bass drun. E gutt Game. Ah, lo wou ech ophuelen ass meng Framerate zwar och erofgaangen. Mä Chef, ech si rëm guer net méi bei dir, putain. Komm bei C, komm bei C, Jeff. Also ech sinn am gaang, et ass e Kolleg deen ass am gaang hei ze. Ok, dofir ass scho mol den éischte Panzer. Bleiwe mer stoen. Sniper-Modus a Schoss, deen ass ze déif gaangen. Dir hutt da lo hei beim beim Arcade-Modus hutt der dee klenge wäiss, dat klengt wäisst Kräiz ënnen. Mat deem kënnt der dann d'Ballistik e bëssen ausgläichen. Sou, probéiere mer déi dote mol anstänneg an d'Viséier hei ze kréien. Zack, deen ass do laanscht gaangen. Ah, fuck, an ech gi schon ofgeschoss. Zréckzéien, zréckzéien. Do ass nach een. Fire! Ech muss mäi Panzer mol ufänken mat flécken. Tu mer do. Oh, lo wat gaang. Ah, zerballert war alles op mech, wat net esou gaang. Sau mech voll zerschoss, Mann. Oh, T28, scho laang méi gesinn. Boah, ech erzéi mech hei zou. Oh, ech brenn an! Ah! Ech hab schon alles ageholl, gell? Ah, elo ass meng Munitioun dran. Déi extra Munitioun. Ech setzen déi mol an. Ja, ech hunn och esou en Artillerieschlag iergendwéi. Ah, elo muss ech de Panzer schon flécken, gell? Wer, ech, ech mein eng, wat mat, déi hat am Zweete Weltkrich hei Getriwwe aus Plastik. Geschirner, gell? Du renns mat der iergendwou an, dann, dann ass dat schon direkt gebrach, gell? Total behënnert. Kënnt am Fong nach gutt sinn. Sou, ech hunn lo mol meng High Explosive Granaten do gel, nee, do ass extra penetrating, iergendwéi sou Schäiss. Bon, jo, wéi der ënnen am Eck elo gesitt, brauch mäi Panzer nach 43 Sekonne bis dass dee gefléckt ass. Also ech muss soen, D'Spill gefält mer am Moment wierklech besser wéi de wéi de World of Tanks, well et einfach, et ass vill méi realistesch gemaach an et mécht och vill méi Spaass. Et ass net esou campen a snipen op eng laang Distanz, et ass éischter richteg Mann géint Mann, ok Panzer géint Panzer, Stol op Stol, gell du Jeff? Oh jo, An du bass mäi Co, du bass mäi Co-Moderator, wat soen se dann a Richtung B, wat ass do lass? Oh interessant, do ginn ech grad déck ofgeschoss, ech brenne schonn. Ech mengen hei ass eng Kar. Ech sinn dem Untergang geweit. Ech hu grad gesinn wéi e Fliger ofgeschoss ginn ass. Jo hei hei ass eng Kaart ze Fligeren dran. Dat fannen ech relativ cool. Do gesitt der se nach eriwwer fléien, do gesitt der se. Sou an ech testen elo meng nei Munitioun hei. Ech hunn net richteg gesinn. Déi steet do. Kuck mol wat déi Munitioun bréngt. Déi bleift stoen, dat heescht entweder ass e vreckt oder e wëll net goen. Sou, ech hu säi Motor getraff. Ah, ech kann lo Artillerieschlag maachen. Ech mengen ech maachen dee mol op seng Positioun mat 5. Ok, ech hunn Artillerie geruff. Oh, wat lo geschitt? Oh, fuck, nee, ech sinn dout. Ech och. Ma ech géif soen, dat ass nach direkt nei Panzer. Mir hu hei nach genuch zur Auswahl. Dann huele mer mol mäin neie Panzer 3. Wéi een ass dat genau? Deen doten, mat der méi décker Kanoun. Bass du schon am Hangar zréck? Nee, ma du kanns nach aner Männecher huelen. Ech kann näischt méi huelen, well ech si vreckt. Bass schon dräimol gevreckt? Ma jo, ech sinn, ech war jo op Kopp geflunn an huet mech een ënnert den Tuerm, also ënnert den Dénge geschoss. Bon, mir hunn och e bëssen d'Zil verfeelt. Mir missten am Fong hei anhuelen, wat mer elo guer net gemaach hunn déi ganzen Zäit. Ma egal, et ass sou am Fong just e bësschen ze weisen wéi dat Ganzt funktionéiert. Ass relativ cool gemaach. Déi hei Panzeren hunn ech déck gär, se rullen richteg séier an se hunn eng richteg fett Wummel drop. Sou, Flakpanzer, deen do huelen huelen ech mir, wann ech an d'Viséier kréien. Wat? Wat huet deen? What the? Sou hab ech mat engem Schoss reckgeschoss, gell, wat leeft? Also ech hunn déi éischt do géint et zwar. Besser, muss ech mol sou soen, ne? Gell? Boah, ech hun nach méi wéi genuch Panzere, gell? Geie mer den nächsten an d'Schlacht. Ech géif jo elo eng Ronn mat fléien, mee dat geet och net. Sou. Kritischer Treffer, gutt sou. Komm, nach eng Kéier. Treffer. Komm, eng Kéier eng an den Tuerm geheit. Wëlls du? Wéi hunn ech se net gefreckt? Wat soll dee Schäiss dann? Sinn dat déi hoer Flakpanzer do? Boah, ech mengen, se hunn se richteg gutt beim Aarsch, gell? Ech man enker Artillerie, mäi léiwe Schong. Sou. Egal, ze kréie meng Artillerie nach an d'Main. Boah, dat gëtt sou zerstéiert hei. Stuck, lo bass du drun. Stuck, Donnerblitzattacke, los! Boah, sicher. Ah, do bass du, okay. Da gesäis de dann schonn sou Pika, Pika, Stuck, Stuck, Stuck. Oh, mir scho verluer, oh Mann. War déck gutt. Ech mengen, dat heiten, dat war ongeféier, dat hei war de realistesche Modus, wéi d'Preise bei den Aarsch getrétt gi sinn. Mee ganz éierlech, wann ech de Choix hunn zwësche Russland an. An Däitschland, dann entscheeden ech mech awer trotzdem fir Däitschland. Oh Mamm, dat, dat doten, dat war jo mol richteg kacke. Ech géing soen, mir gi lo an eng realistesch Schlacht. Dat mécht och e bësse méi Spaass zum Deel. Ähm, wat hëls du fir Panzer? Mäin zwee, Panzer 2, ech hunn nëmmen deen. Hues de Stuck net fräigeschalt? Ma nach net, nee, nach net grad, awer bal. Sou, ah du wollts, ah dat soen ech der herno wéi dat geet. Sou, ma da géing ech mol soen Indie-Schlacht. Ech si mol gespaant op op d'englesch Panzeren an sou, wanns de bis mat deene Jo. Schëffer wéi den Churchill kënns. Ech sinn, also ech si wierklech gespaant op all d'Panzeren déi nächst déi kommen, ob déi wierklech och esou an der Grafik si wéi déi do. Ech fatt déi krass, gell, gesäich jo WOT, jo neien Update, mir hu lo 6 Panzeren wou an engem HD Modell sinn, hei hu ech wierklech all Panzer am HD Modell. Da kënnt War Thunder, dann maan déi like a boss direkt alles am HD. Mee ganz éierlech, déi hunn wierklech eng gutt Aarbecht hei geleescht. An där kuerzer Zäit wou se haten, hunn se wierklech béis geschafft hei. Kuck, Schlacht Irland. Gi mer mol an de. Mega, mega realistesch. Jo, an Irland hunn se gekämpft mat de Panzeren. Preise géint Russen, dat ass ganz normal, he? Zum, zum Gléck hunn ech realistesche Schlachten geholl. Es hat mer net, es hat mer lo näischt esou realistesches hei. Oh jo. Oh, dat ass doch net seriö, dat do. Sou, dës Kéier konzentréiere mer ons awer mol méi, ha? Mir musse beienee bleiwen, Chef. Jo. Wär cool, wann ech dir kéint esou en ale gebrauchte Panzer vu mir schenken. Sou, ech hu rëm déi gutt Patroune matgeholl. Ah, hei, Respawn-Punkt. Einstiegspunkt 1 huelen ech mol. Dréck du, dréck dat och an. Wou ass dat? Ganz ënnen am Haaptmenü do, wou ech kanns auswielen, wéi eng Munitioun s de wëlls an esou. Ah, do, zu, ok, jo, zufällig. Jo, Einstiegspunkt. Dat ass User Skin. Eent hues du geholl. Jo, huel eent. Indie, Indie-Schlacht. Ok. Komm schon, ech wëll Indie-Schlacht. Da ass och wierklech Partien, déi dauere bis zu enger hallwer Stonn. So, dat wäert jo bal lass goen hei. Ah, ech muss Lenker drécken. Ah. Ah, Jeff, du bass direkt bei mer. Ass schon hei d'Lach erofgefuer. Jo, mee dann chill dach mol. Hei ass lo däischter. Firwat ass lo däischter? Ech weess net. Ass vläicht am Däischtere gekämpft ginn. Maja, hei ass lo de realistesche Modus. Dat heescht, hei ass wierklech Preisen, Däitscher géint Russen. An dir hutt keen kee Kräiz wat iech de ballisteschen Effekt vun der Kugel iwwerhëlt. Sou Jeff, lo wierfe mat der. Mir huele B an. Komm mer gi B an. Jo, sinn ech um Wee. An ech fannen och richteg schéi gemaach d'Animatioune vum Panzer, wéi d'Kette reagéieren an alles. Sou, einfach ouni ze bremsen op B rop. Fir de Panzer, dat do sinn eis, ok. Kuck du dass du ëmmer hannert deene grousse Panzer bleifs, Jeff. Mat denger klenger Millen do. Oh, net méi laang hunn ech déi. Kréie lo geschwënn déi aner. Sou. Jo, da fuer elo weider, Niki. Panzer sinn ultra, den hei Panzer ass sou lues. Ah, lo bleift se hei matzen am Wee stoen, gell. Du muss se och eng ganz speziell Aart a Weis vu blöd sinn, gell. Ganz blöd. Kuck, lo steet hien do, blockéiert eis alleguer a mir kënnen net erop hëllefe goen. Oh jo. Oh, hei liewe de Fliger, okay. Dann. Okay. De Panzer hänkt am Steen. Cool. Okay, hei ass e bësse Verwirrung, dat ass normal. Wat? Sou, ech maache lo mol e bëssen Artillerie. Tschüss. Du gesäis dann e bësse Knuppen, Kolleg. Kuck elo. Gesäis en? Ech man dat och elo mol. Sou, ech fuer mol weider hei ranner, dass den aneren och e bëssen hëllefen. Hei op der Säit kënnt T34. Opgepasst! Jo, ech muss Repair man a mech zeréckzéien, mee ech ginn iergendwéi ëmmer méi beschoss wéi ech Repair ka man. Ah natierlech, Zil ubeschriwwen. Ok, mäin ass vreckt. Déi Typ wéi eng schwul Lackéierung do. Nee, nee, lo bleift net am Steen hänken. Nee, nee, kritt mech beim Aarsch, Jongen, hëllef! Sou, komm, friess dat, friess dat an nach vill méi. Der iergendwéi dréit mech mech hei selwer ronderëm. Da wäert jo bal frecken, dee schäiss T34. Ultra zéi déi Schäissdénger. Ech schéissen déi ganz Zäit an d'Kette, gell, geschitt guer näischt. Peter, stierf! Die! Die! Die like the rest! Putain, ech kritt dauernd Treffer rein, mee zerfreckt. Okay, do war erëm e Bug, do huet een net gesinn, wéi ech geschoss hunn. Boah, dat ass net seriö, gell? Super, lo ass mäi Gunner unconscious, gutt. Boah, weess de wat, ech maache schön Artillerie. Oh, dat do kann net sinn, ech muss zwar nach mol op de selwechte Panzer schéissen. Oh, natierlech huet ja. Wat ass dat do fir e Schäiss? Ech hunn him mindestens 10 Schëss an d'Säit eraginn. Dee misst scho laang vreckt sinn, gell? Oh, sou e Schrott. Mäi Panzer kënnt beim T34 net duerch. Dat do hat ech zwar nach net, gell? Do, dat war traureg. Oh, ech ginn op A lo, gell? Dat do ass mir ze blöd. Also do huet een awer lo wierklech gesinn, also beim richtege Panzer wär een do schonn dräimol vreckt gewiescht. An du liefs nach. Jo, ech sinn och scho fir d'zweet gestuerwen. Da probéier elo opzepassen, net dass d'Partie erëm mega séier eriwwer ass. Ech probéieren elo mol op A ze fueren. Déi Artillerieschläge do, déi si relativ cool. Wou ass dee komeschen Zieldingens? Ah do. Sou, pass op virun der, Jeff. Fuer net ze wäit no vir, hä? Ech sinn net ze wäit no vir. Sou, mir mussen dat fucking A anhuelen. Sou, pass op, vun der Säit hei kommen kommen e puer Panzeren, hä? Vu lénks, äh, vu riets. Ja, ech gesinn se fueren. Sau brauch 100 Joer fir ze dréien, déi Schäiss. Natierlech ass mäi Fuerer elo unconscious, gell? Kann net sinn. Dat ass net ze gleewen, gell? Ah, ech hu keng Artillerie méi. Ech ginn och vun iergendwou geschoss. Wat ass mat dem schäiss T34 do, gell? Do fannen ech schon mega assi gell, dass die T34 sou sou overpowered si gell. Oh wat e Blödsinn. Blödsinn. Egal. Chef, wie ass bei dir? Oh ça va. Ech liewen nach. Meng Artillerie geet grad op den op den Tour, also uewen op den op den A. De B, pardon. Do, dee klengen, dee klengen soll elo erop do, tja. Ech mengen mir man eng kleng 30 Minutten Opnahm. Dat wär mol eng Idee. Also du kanns och nach mat der mam Mausrad zoomen, dreck wou ech mol. Du kanns och einfach riets Maustaste benotzen. Pass op den Mercedes kënnt schon op. Du stees Ja, gutt do, bleif ja. do, bleif do schéin hannendru stoen. Ok, souvill dozou. Jo gell, wou ass deen do? Dat ass Artillerie, nee? Ja, ja, ja. Dat Sau B och mageholl an A gëtt rëm zréck erobert. Ah dat virdru mat dem T34 huet mech déck genervt gell. Ok den T34 dee war dem Panzer 4 iwwerleeën, jo dowéinster hunn se jo de Panther gebaut. Mee wanns de engem T34 och esou oft vun der Säit mat enger 75 Millimeter Kanoun draschéiss dann. Misst en awer scho bal frecken, ne? Mee egal, och wann ech gestuerwen. Ah, hat Zaun ageholl, fuck. Ech siche grad do ass een vu ënnen dem scheiß Gruef ass e Huelen alles an elo. Do ënnen dem Merk do ass se, ech gesinn en. Jo, dee fiert ënne laanscht, dee fiert ënne fort. Dee weess dass ech do sëtzen. Ech weess. Dowéinst huet en och andauernd Artillerie geruff. Pass op, du schéisst vun hannen op. Se komme vun hannen. Vu wou vun hannen? Ma wou deen anere Panzer nieft der elo grad ofgeschoss ginn ass. Se komme vun ënnert der Bréck vun vu B kommen se. Ah ech hunn e Panzer deen hannert mir ass, deen deckt déi Säit. Ech mengen net, do steet nämlech kee Panzer méi. Dohinner, sou. Wéi ass déi hei, Frënd? Zack, kënnt net duerch, hä? Ass awer e Panzer. Jo, den ass awer elo grad richteg komm, deen do. Stoung doch hannert mir, nee? Stoung een deen hannert mir? Nee, do stung kee méi. Pass op, lo geet rem flott. Ajee, freck, du domme Panzer do uewen. Mä dréck mech net, Mann, ech brauch och Deckung. Jo, merci, du Kallefon. Ah, ech mengen, déi Partie ass och verluer, gell? Se hunn all Punkt Do ass ageholl. T21. Boah, ech si frou, wann ech deen anere Panzer. Ech hunn nach eng, ee Respawn. Jo, lo wierklech. Ech sinn elo rausgaangen. Oh Egal, egal. Mann. Ech vergiessen emmer dass deen dote Panzer ass deen den 3 Respawn huet. Ma ech kréie lo geschwënn deen aneren an. Oh ech krut hm ech krut eppes geschenkt hei. Ech krut Schlachttrophäen. Herzlichen Glückwunsch, Sie haben eine Trophäe erhalten. Cool. Tom bass jo ultra cool elo. Krasse Schäiss. Hunn ech Panzer 4 nach net fräigeschalt? Ah et kënnt réischt herno wahrscheinlech. 50 leeft do. Ah, probéier dech irgendwie ze verrecken, dass mer kënnen eng Ronn spillen. Okay, ech menge meng... Ah, meng Uni... Ah, steet nach een niewent mer, ma gutt! Oh, wat bass du da fir e Spast, Mann? Chef, keng sou Wierder, mir sinn hei net äh, am Puff. Ech weess net, wéi dat soll am Puff soen, mee egal. Hei hat ech nach ewell e puer flott Fligeren. Hei gesitt der dann nach e puer Fligere vu mir bei den Amien. Ech misst och eng Wildcat hunn, ne? Ech hat geduet. E puer schéiner Fligeren, he? Wonnerschéin, he? Gesäit nach schéin aus, jo? Maja, ech sinn och elo raus. Ja? Jo. Solle mer mat de Russe fueren? Do ass mol 4 Erfahrung. Ah, mä dat sinn déi kleng Panzeren do. Soll, soll mer enke mat engem russesche fueren? So, waart, ech kucke lo mol, ob ech deen ee kann net scho kafen. Jo, ech sinn am gaang den T28 ze erforschen. Hm. Ech hätt awer vläicht besser gehat, ech hätt den. Ech kann och eng russesch fueren, jo. Ah, mä hei kritt ech KV1, déi sinn och relativ cool. Ja, komm, mer fuere mat de russeschen, do ass mol 4. Ech gesinn meng Forschung. Oh Chef, komm, mir hunn nëmmen nach 5 Minutten. Ech forschen do d'BT7. Firwat? Da kommen ech op den T54, T34 kommen ech dann. Jo, ech, bah, ech ginn zwar op KV1ten an esou, déi si Jo, vill ech méi. fannen T34 fannen ech iergendwéi cool, den ass Jo, iergendwéi. mee déi sinn awer, déi si méi liicht gebaut, KV1, dat si vill Oh, méi dat schwéier ja. Panzeren. Dat ass schwerer an T34 ass mëttelschwer. An do kënns herno och op d'IS-3, dat Déngen ass esou gäil, hé. Sou, ma da géing ech mol soen, dann leeë mer mol lass mat de klenge Kratzpanzeren hei. In die Schlacht! Sou, hei misst, hei misst mer vill méi séier an eng Partie elo erakommen awer. Oh, net scho rëm Jungle! Buah. Mir wollten den Tommy haut och matspille loossen, mee den Tom hat och keng Zäit, deen huet nach e bësse Real Life ze dinn. Ah, Haaptsaach mir kréien hei gesot wéi mer mam Fliger am beschte fléien. Cool. Si frou. Oh mee Jeff, ëmmer deng Bemierkungen. Oh mee Tom, Putain, ëmmer mäin deng OBS zerspëtzt iwwerflësseg och haut, Kommentaren. he. Brauch et zu lange zum Codieren, ma hal deng Mail. Sou, a lass Jeff. Du klenge Russ, Zickzack sinn zwar sou gäil aus, déi Dinger. Wou bass de Jeff? Äh, uewen deen. Bei der Plage? Jo, jo, genau. Jo, da si mer nach e gutt Stéck vun ewech. Ah, zum Gléck ass dee Panzer eis mega séier. Jo, deen ass, ass immens séier, dee Crash. Ah, hei ass nëmmen A ze halen. Wa mer A bis ageholl hunn, ass et esou gutt wéi gewonn. Ah sou. Jo, ech gesinn iergendwéi A nach guer net. Kënns du och sou séier virun? Jo, jo, dat ass immens. Zerleet ewéi eng Eent. Wann s bis op A, op Faart bass, dann huet en awer 21 km/h. Ah, ech gesinn dech dann. Bass zwar ultra schnell. Ah nee, dat do ass en aneren. Ah, elo rennen ech mat ganzen 30 Kilometer a Stonn awer gewonn. Gesäit sou gäil aus, ze all wann déi schéissen. Et sinn der déck vill déi am während dem Fuere schéissen. Ah, einfach nëmme fir de Flip. Maan ech och mol. Boum. Boum. Sou, wou ass de lo? Ah, hues de hei gesinn, ne? Ah, ah, ass do, okay. Op wat schéissen déi Idioten? Ech hoffe mol net dass se all Friendly Fire hei maachen. Mee ech fannen et krass, obwuel d'Grafik vill besser ass wéi WOT, ruckelt se awer iwwerhaapt net gell bei mir. Ech hun 30 fps. Ech mengen ech hun se op hoch Locker locker. stoen. Wann ech beim beim WOT eng ze héich Grafik astellen, da geet do guer näischt méi. Ah Jeff, hei bass de, komm mat. Ech si lo, ah du fiers dohinner. Komm mat an d'Abenteuerland. Komm mit mir ins Abenteuerland. Peter, den Tuerm zerdréit sech zwar pervers lues, gell? Dat ass méi lues wéi d'Panzer ass. Dat ass jo normal, wéi ech mol soen. Hues du deen hei schonn, hues du déi hei schonn eropgelevelt? Nee, he? Nee, nach guer net. Dach e bëssen, ech hunn eng Partie gespillt, mengen ech. Ech hat gëschter och eng Partie domat gespillt, einfach fir mol fir ze kucken. Déi gutt, déi russesch Panzer gi réischt interessant bei T, bei T, bei KV1 an esou. Jo, richteg bei deenen méi décke Panzer. Déi kleng Panzere sinn och cool. Also ech fannen se gesi mol, se maache méi Spaass wéi bei World of Tanks. Bei deem, bei World of Tanks huet ech einfach nëmme weiderkommen. Jo. An hei hu ech awer Spaass mat all eenzelne Panzer, dat fannen ech cool. Hei lénks déi Panzer, pass op. Hei lei muss mer anhuelen oder verteidegen. Wéi bass schon dee Panzer? Ze schéiss op dech. Oh deen ass jo immens séier deen hei. Do steet een. Boom, Treffer. Hei! Kommt Dee trau brennt. raus, ne? Piatsch! Ja Mann, een ofgeschoss. Ja? Jo, mat engem Treffer an der Munitionskëscht. Oh, Hei schon hei. wat? Hannes no, uh, de brennt schon. Ey, wat leeft, gell? Iergendwéi kënnt mer all vir wéi Panzer. Pass op, do ass ee mat engem MG. Oh, ech mierke jo. Ech hunn d'Gefill, dass haut iergendwéi meng Panzeren all sou aus Kraft komm sinn. Ah lass, mir kommen de ganze Wee bis hin an zeréck leeën. Bei mir brennt och alles gutt. Ok, ech sinn erfreckt. Oh, den Tuerm ass explodéiert an e fält grad aus erof op An de Buedem. zerfält duerch de Buedem. Jop. Wou bass du, wou bass du rauskomm? Ech sinn uewen, ënne gespawnt op der Kaart. Ah, ech hu Panzere sou gär, gell. Gëtt näischt méi gäiles wéi Panzer. Ech hunn am léifste selwer een. Putain, mir gëtt et keng Méiglechkeet, dass ech ronderëm kucks, ouni dass ech den Tuerm bewees. Ok, ech mengen, dat kanns du net auswielen. Vläicht treffen ech se net. Wa mer bis A agehuel hunn, da geet et zimlech séier. Ech trauen deenen Leit hei guer net méi. Ah, du bass och uewe gespawnt. Nee, fuck, dat feindlecht Team ass op A. Jo, hunn ech och grad gemierkt. De Panzer net grad esou lues hier, gell? Da wär et scho vill méi angenehm. Natierlech treffen ech elo net. Oh ma leck. Oh nee, wou ass et schon eragefuer? Oh nee. Oh Gott, oh Gott. Wat leeft? Panzer 4 hat mech ge-one-shot, gell? Putain, ons Leit se sollen endlech an déi hoer Mëtt do kommen, gell? Schierner. Wann ech dann an Eck muss de ganze fucking Wee do fueren. Komm, let's go. Oh, dat war schlecht. Wéi dann? Du läit mäi Panzer ëm. Zersetzt iergendwou mat dem houre Panzer 4. Okay. Si huelen elo an. Bon, ech maache mol Fahrzeug verlassen. Firwat? Well ech net méi erauskomm, se louch op der Kopp. Äh, äh. Se ass erofgefall, dach. Oh, wéi gäil. Ja, meng ganz 30 Kilometer an der Stonn hei. Do kënnt ee kucken, wéi dat Ganzt vu vir ausgesäit, wann ee schéisst. Dat ass definitiv méi interessant. Dat si däerfen A net ageholl kréien. Komm schon, ech schratt méi séier. Kackpanzer. Komm schon, wo bass du? Do ass se jo. Hm, nee, los reckt. Déi sitzt irgendwo do am Heck. De Vladimir. Oh, bitte, wann se weider anhuelen, hu mer erëm verluer. Ja. Se schéisst zwar mat Artillerie op mech, dee Spast. Deen hätt mech awer net krut. Nee. Komm scho, Panzer. Komm. Ech hunn d'Haut iergendwéi net mat deem schäiss Panzer fuere, gell? Hä? Ech hunn d'Haut iergendwéi net mat deem blöde Panzer fueren. Nee, haut klappt bei mir och net sou gutt wéi soss. Ech hänke schonn op der Bréck fest. Ja, de Jäger gouf zerstéiert. Endlech. Den Typ schützt hat mech dicke Sack gemaach. Bon. Was ist lass? Ech sot jo, ech hänken op der Bréck fest. An jo. Sou aus wéi wann ech elo geschwënn erof géif trëllen. Woohoo! Ok, an erëm. Fahrzeug verlassen! Firwat fäls du iwwer Bréck? Keng Ahnung. Ok, mir hu rëm sou gutt wéi verluer. Also mir hunn haut richteg gutt gespillt, muss ech mol ze soen. Egal, dat Ganzt huet jo der Demonstratioun gedient. Ech stierze mech lo einfach hei an den heldeg, heldenmutege Kampf géint dee krassen, oh jo, heldenmüteg, mega krass. So, komm mal hin. Oh, a mir verluer. Oh, ech war wéinst gefremmt mit dem letzten Panzer. So, si schon gespannt, warum ich so krass reingeschaltet habe. Putain. Klappt drauf. Weis, weis mal d'Schande. Wo ass denn den 13? Yeah. Oh, schon ganz 113 Punkte gemacht, gell? Ech hunn e Stück 3. Ja? Jo. Ma vill Spaß domat, well dat Ding ass ultra kacke. Et geet. So, ech kucken emol. Ah, ma da géing ech soen hei, Merci fir d'Nokucken. Wann et Iech gefält, et ass gratis, kann een downloaden op World of, nee net World of Tanks, schätzen ech, op warthunder.com sécher, ech weess net wou se genau ass, ech soe mol einfach esou. An da géing ech soen, Merci, bis déi nächst Kéier, ciao. Salut.